Meeldivasti räägib. Kuidas see neil oli? Klassik ütleb, et ega punkariks ei hakata, punkarik sünnitakse, nii et. Diskokultuuri seda ju tõsteti ühesõnaga, et 130 ja kõik, see oli niivõrd sobis Nõukogude võimule, loll tõmps, et sa mitte millegi muu peale ei mõtle. Disko võrdlus Nõukogude võim. Pigem võiks öelda, et punkliikumine oli väga nõukoglik, kuna see Nõukogude Liit oli ise paras punk. Enne kella 6 veel polnud juhtunud midagi, Moskva ees ei olnud kedagi. Oskasid ka teised tegelikult märgata neid punkareid ja alati ma siis ma nägime linnas sellist punkarit, siis ma kirjeldada teda siis üksikute märkide järgi said aru, et see on see. Meie tegutsesime Nõmmel, siis me kuulsime, et kuskil kesklinna Kadrioru kandis pidi olema mingi äge vend ja pildid ju ka liikusid. Siis ma vaatasime, et see on cool vend, et sellel on nagu kõik asjad paigas, õiged prillid, kõige songs, kõik värgid. Et Villu jah, kogu aeg õmbles ja tegi omale riide. Üritasime kõik olla nagu omamoodi andekad. Rõiva disaini nagu arvastatud selles plaanis, et lausa lõikest peale nagu üritasid ise midagi valmistada. Hästi paljud punkarid tegelikult tahvisid Villu seda riietusstiili. Villu tuli mingi uue enda välja mõeldud hilbuga lagedale, siis tuli kohe teistel ka teha samasugust. See pungitsete kamp mulle nagu imponeeris just nimelt mingi teatud vaimsuse poolest. Väga raske oli sul punkarite kampa sulanduda, kui sa ei maalinud, kui sa ei teinud bändi, kirjutanud luuletusi. Kui sa kuidagi ei osanud ennast väljendada, siis ainuke võimalus oli see, et sul pidi olema hea rahakott ja punkarite lõlut osta. Ei kukaan halunnut tietää näistä vasemmiston uusista linjauksista. Kaikki halusi haastaa sitä virolaista punkkaria. Niillä oli keikka Kinomajassa noita fosforiittikaivoksia vastaan ja mentiin sitten tsekkaan se keikka ja se oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun mä näin IMKE livenä. Lakatit selle kohast välja kuskil ei pandud, aga saal oli puu püsti inimesi täis ja õues oli 2 korda nii palju inimesi veel. Meie nagu bändi kuulsus käis meist ees, et keegi ei olnud sõnagi ega taktigi meie musa kuulnud, et kõik teadsid, et väga raju bänd pidi olema kuskil olemas. Loomulikult paljud korrad taheti psühholoogiliselt meid mõjutada, et siis lasti maki pealt, kui telefoni võtsid, kuulasid iseenda eelmist kõne. Sellega taheti nagu märgata, anda, et umbes suur vend jälgib sind. Tööd paljud valandati, ma arvan, ja keegi visati kuskilt koolist välja ja keegi ei saanud keegi ei saanud ülikooli sisse. Kui ma olin lavaks, mul oli juba probleemid ikka jumala konkreetselt KGB-ga, sest millegi pärast KGB-did nagu arvasid, et inimesed, kes tahavad, eks ole, Nõukogude Liidule pommi alla panna, kindlasti värvivad endale pea roheliseks. Oli mingisugune mees, nagu selle laterna posti näole siis nagu purjus niimoodi teest, kes toetas sinna posti vastu, aga ise samal ajal liiget luuras meid, on ja me saime kohe aru, et see on nagu nuhk, on ja ühesõnaga vilets nuhk. Ka see perestroika ja kõik see värk nagu edasi arenes ja siis järsku mind enam ei võetud kinni. Tänaval ma võisin ükstas kõik, mis endale selga toppida või mida iganes. Tundsin sellest metsikult puudust.